Sang nummer 9, Love is Forever. Tamatta ilisimaleriigunakkatsitut Nina Julialu Melodi Grand Priximi ajugaanngillat. Ajugaanngikkaluarlutilli Melodi Grand Priximi angusarissaarnertik kinguneqarluassasoq neriuutigaat. Taama neriuutigaarput nunatsinninngaanneersunik allanik Melodi Grand Priximi ilaarusuttoqassasoq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooqartitsinerput siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Melodi Grand Prixip tikinnginnerani allamik aallarniuteqassaagut. Nunatsinni innarluutilinnut sullissinerup unammillertarnartoqarnera inuit pisinnaatitaaffii pillugit instituttimeersut isornartorsioreeraallu kommuneqarfinniit sullissinerup pitsaanerusinnaanera nassuerutigineqarpoq. Innarluutilinnut sullissisinnaasut amigaataanerat kommuneqarfiit arlallit aamma ajornartorsiutigaat. Qaqortumi innarluutillit ilaat una kaasuartakkamik ingerlateqartariaqartoq assigalugu innarluutillit najugaqarfiini najugaqartut pitsaanerusumik sulissuneqartariaqaraluartut Kommune Kujallermi inunnik isumaginninnermi ataatsimiititaliami siulittaasoq isumaqarpoq. Tassa nassuerutiginisinnaavarput uagut aamma Kommune Kujallermi pitsaasumik sullissisinnaanerput killeqarami. Kisitsisit 2016-imeersut naapertorlugit annertuumik innarluutillit Kommune Kujallermeersut 16-it Danmarkimiitinneqarput. Kommune Kujallerlu taakkununnga 13,9 millioner koruuninik ukioq taanna aningaasartuuteqarsimavoq. Innarluutilinnut sullissisinnaasut ilinniarsimasut amigaataamata Danmarkimukartitsisoqartarpoq. Meeqqerivinninngaanniit atuarfinnut taavalu ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni sulisut ilinniarluarsimasut amigaatigivarput. Taamaalilluni aamma ajoraluartumik innarluutilinnut sullissiniarneq pitsaasumik ajornartorsiutigisinnaalugu. Innarluutilinnut ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni sulisut nikerarnerat aamma ajornartorsiutigineqarpoq. Assakaasut ingerlalluassappat aamma ilinniarsimasuni innarluutilinnut sullissisinnaasut amerlasuut pisariaqartipparput, soorlu aamma avataaninngaanniit Danmarkimi nuunnikkut angerlartinniassagutsigit imaluunniit illoqarfimmi allaninngaanniit Kommune Kujallermi utertissagutsigit aamma tamakkua pisariaqartikkatsigit ilinniarsimasut. Kisitsisit 2016-imeersut naapertorlugit innarluutillit Qeqqata Kommunianeersut 24 Danmarkimiitinneqarput. Taakkunanngalu ukioq taanna 19 millioner koruunit Qeqqata Kommunianiit aningaasartuutigineqarsimapput. Qeqqatalu Kommuniani innarluutilinnut sullissisut taarsaraapallaarunnaarsimanerat maluginiarneqarpoq. Tassami ila soorlu sulisut soorunami nikerarnerisigut ilisimasat aamma peertarput qimaguttarput aamma ilisimannittullu taarsereerneratigut sulisut. Maani sulisut aalajaanneratigut ilisimaleriartukkat annertusiartorneratigut pitsaaqutitut taasinnaavagut. Innarluutilinnullu illersuisoq Sisimiuni allaffeqarfeqarmat innarluuteqalersimasut suliffinnut uterniarneranni aporfigisartagaasa misissuiffigineqarnissaat Qeqqata Kommunianiit isumaqatigiissutigineqarsimavoq. Innarluutillit suna aporfigisarneraat suliffinnut utersaaqqinniaruni innarluuteqalersimasut massakkut isumaqatigiissusiornikuuvugut pilotprojektimik aporfiit assigiinngitsut aporfiusinnaasut nuna tamakkerlugu qulaajarniarlugit suunuku aporfiusartut taamaalilluta immaqa pitsaanerusumik sullissisinnaanerit amerliassallutik. Nunatsinni innarluutilinnut ilinniartunut sullissisinnaasut amigaataanerat, innarluutillit illersugaanerat, angallannikkut periarfissalunnerat kiisalu nunatsinni innarluutilinnut ilisimasat paasisimasallu amigaataanerat inuit pisinnaatitaaffii pillugit instituttimit isornartorsiorneqarput. Julia Ninalu arfininngormat Melodi Grand Prix-ertoqarnerani Eurovisionimut ingerlaqqinngitsoorput. Ingerlaqqinngitsoornerallu pillugu nunatsinni pakatsisut qarasaasiatigut attaveqaqatigiittarfinni qisuariaataat imaaginnavipput. Juliap Ninallu MGP-mi ingerlaqqinnerisa kingorna ajugaanniutivinnermi SMS-ikkut taasisut taasinermik ilaat imak ittumik allagarsisimasut nittartakkatigut attaveqaqatigiittarfinni takussaavoq. Taamalu allagarsisut ilaat taasinermik atuutinngeratarsinnaanerat ernummatigaat. Taasititsinermili kukkusoqarsimanngitsoq aamma taasinerit tamarmik nalunaarsorneqartunut ilaasut DR-imit erseqqissaatigineqarpoq. Det system, som vi bruger, det har vi brugt i mange, mange år, og der sidder simpelthen nogle mennesker og Systemi ukiorpassuarni atortareerparput, tassanilu ipput inuit systemimik malinnaaffiginneqqissaartut, suarannguamilluunniit ippinnartoqarpat nalunaarfigisussaavaatigut, uagullu taasititsineq pingaartittupilussuuarput, kukkusoqartussaanngilaq, aamma ataasinnguamilluunniit kukkunermik nalunaaruteqartoqanngilaq, systemi naammagitaalliutissartaqanngivippoq. MGP-rtoqarnerani Leonora ingerlaqqippoq, taamaakkaluartoq Julia Ninalu SMS-ikkut taasititsinermi taaguunneqarnerpaapput. Taakkumi SMS-ikkut taasisut 35 procenti pissarsiaraat, Leonorap 18 procentit pissarsiarigai. Isiginnaartartut SMS-ikkut taasinerminni 50 procentimik aalajangiipput, naliliisartullu aamma 50 procentimik aalajangillutik. Nina Kreutzmann Jørgensen Julia Berthelsenilu Dansk Melodi Grand Priximi toonngornertik uggornartillugulu tulluusimaarutigaat. Sang nummer 9, Love is Forever med Leonora. Tillykke! Julia Ninalu toonngornermi kingorna pakatsisimaalaarput. Jeg har det godt. Unneqqarillunga oqassaguma ajorinngilara, isumassaaleqinarpoq. Imaluunniit qanoq misiginerlunga oqaatigiuminaatsippara. Jeg var ret sikker på, at vi ville vinde. Tupaqqalaarpunga, ajugaanissarput qularutiginngikkaluarakku. Massakkorpiaq soorunami nuannaarpugut, qujamasullutalu, assullu aamma misigisaqarsuarsimalluta. Kisianni soorunami aamma nikallungangaatsiarpugut. Aallaqqaataanilu upperigatsigu, aallaqqaataanilu soorunami aamma ajugaarusunnikuulluta. Julia Berthelsenip aappaa Minik Dahl Høegh Melodi Grand Prix aallartinngitsiartoq iseriartortoq pissangaqisoq attortisimasorlu naapipparput. Maannakkut unnuk neriuppunga ajugaassasut, kisianni tassa pissanganassaaq ingerlaqqissaginnik nalunngilara Juliamut Ninamullu pingaaruteqartorujussuusassaq, aamma nalunnginnakku ullumikkut peqataasut ajugaasamaarlutillu. Kisianni Kalaallit Nunaat sinnerlugu taamatut nunarsuarmut sassarsinnaasuugutta pingaaruteqartorujussuussaaq Juliamut Ninamullu minnerunngitsumik aamma nunatsinnut. Det er sang nummer 7. Nina aamma Julia finalimut angunnertik tulluusimaarutigaat, erinarsuutaami League of Light nunatta Danmarkillu atassuteqarneranut tunngasoq Danmarkimi soqutigineqarnerulernissaa neriuutigaat. Ajugaanngikkaluarlutillu tamanna qujamasuutigaat. Neriuutigivarput soorunami arlaatigut nunarput Danmarkilu taanna ataqatigiinnerat allatulaaq isigineqassasoq. Siunissamilu allatulaaq oqaluuserineqartassalluni. Ataqatigiinnerput arlaatigut sammisariaqaratsigu, isigisariaqaratsigu taavalu aamma oqaluuserisariaqaratsigu nuannersumik suli ataqatigiikkatta. Peqataanertilli aamma kalaallit nipilersortartuinut pilerilersitsissasoq neriuutigaat. Taama neriuutigivarput nunatsinninngaanneersunik allanik Melodi Grand Prix ilaarusuttoqassasoq, nunatsinni ulikkaarpoq erinarsortartunik, erinniortartunik, nipilersortartunik pikkorittorujussuarnik. Neriuppugut massakkut matut taanna ammarsimallutigu. Aappaagulu arlaatigut nunatsinninngaanniit allanik aggerusuttoqassasoq. Melodi Grand Prix sammiinnassavarput, kalaalerpassuimmi arfininngormat qularnanngitsumik malinnaapput, Katuamilu malinnaasunut peqataavugut. Juliap Ninallu MGP-mi erinarsugaat nuannarineqarluartoq League of Light maanga inunnit neriuuteqarluartunit tusarnaariarneqarpoq. Ingerlatsiarnikuuara nuannaarnarpallaaqimmat isiginnaariarlunga. Nuannersorujussuaq alutornaqaaq suliarineqarnera aamma torraqaaq, neriuuteqarnaqaaq. Nuanneq, qiimasoq, aamma Melodi Grand Prix-erpalaartutut uanga isigivara. Isiginnaariallu MGP-p aallartinnginnerani Juliap Ninallu ajugaanissaat qularutiginngilaat. Sungiusimasorujuugamik erinarsortartuillutillu tamarmik, ukiorpaaluit erinarsortartuinikuulluta, taava imminut tatigisorujuunissaa qularinngilara, taavali ingerlalluarnissaa aamma neriuutigalugu. Kalaallit MGP-mut peqataanerat immikkuullarissuummat Herningimi MGP-rtoqarnerani Katuamut akeqanngitsumik isiginnaariarnissamut periarfissiisoqarpoq. Immikkuullarippoq, taamatut aaqqissuussisinerput. Aamma skærmerujussuaqariaratta eqqarsarluta atorluarsinnaagipput inuit nuannarissagaat ataatsimoorfigalugu. Inuillu pissangalluinnarlutik malinnaanerat maani inersuarmi ingerlaannaq maluginiarneqarsinnaavoq. Det er sang nummer 7. Julia Ninalu finalimut ingerlaqqimmata isiginnaariat ilaatigut ima qisuariarput. Uan! Iggiaarutingajavippunga nillianermut. Aatsaat taama nuannertigisumik, ai. Pissangasorlu iseqqilerpoq. Pissanganermut aasajuttuinnaavunga. Torrak, isiginnaarluarina. Qujan. Sang nummer 9. Piffissaq ingerlareersoq Julia Ninalu normu 2-nngoreermata inuit aniasut naapippagut. Det var rigtig Uggornaraluaqaaq. Ajugaanissaat neriuutigigaluarparput. Taamaakkaluartorli 2-nngornerat kusanaqaaq. Det er gået fint. Ingerlalluaqaat, 2-nngornerallu kusanaqaaq. Ajunngitsumik ingerlapput. Uanga uggornaqaanga. Ajugaanngitsoorama suli ajorpunga. Joo. Uggornarsuarpara. Ajoq. Kisianni unammillertaa una nuannernermut aamma. Tassami oqariartuuteqarluarami aamma. Nipilersuutigissaartorujuullunilu. Tassami. Rytme. Ajoq, kisianni pakatsinalaaq. Ukiorpassuarnilu erinarsoqatigiinni peqataasartup Juliap Ninallu ajorsarnerat ilinniutaassangatippaat. Ilinniutigissavaat pinngitsooratik. Aamma erinarsorneq nuanneqigami ajugaaffeqartarlutalu ajorsarfeqartarpugut erinarsornerup tungaatigut. Danmarkimi Melodi Grand Prix-ertoqarnerani ajugaasoq Leonora Eurovisionertoqarneranut ingerlaqqippoq. Taamaalilluni Israelimi Tel Avivimi maajip 14-ianiit 18-ianut unammisoqalerpat Danmarki sinnerlugu peqataassalluni. Inuusuttut 15-it 18-illu akornanni ukiullit pinerluttarneri ukiualuit ingerlanerinnaani ikileriangaatsiarlutik affaannanngorput. Aningaasanik pigisanillu tillinniarneri 2014-imi 535-usut siorna 191-inut apparsimapput. Ikiliartornerallu politimesteri Bjørn Tannebergip nuannaarutigaa tamannalu siunissamik ajunngitsumik takussutissiinerarlugu. Inuusuttut akornanni pinerluttuliornerit ukkatariinnarneqarsinnaasuugunik ikinnerpaanissaallu anguniarneqarpata taava siunissamut ajunngitsumik ineriartortoqarnissaanut tunngavissaqarluarpoq. Inuusuttummi uku ukioqqortusiartortussaapput. Inuusuttuunerminnillu pinerluuteqannginnissaat anguniarsinnaavarput. Kalaallisut oqaasilli Danmarkimi naalagiarnerni palasip akuersineratigut ikiuussinnaasut danskit ilageeqarnermut ministeriat Mette Bockip paasissutissiissutigaa. Palasi oqaluffimmi atuaasutut ikiuussinnaasumik toqqaasinnaavoq. Taannalu naalagiarnerni aallaqqaasiillunilu naggasiisarsinnaavoq. Palasillu akuersineratigut aamma oqaluussisinnaalluni. Aarhusimi palaseqarfimmi palasi Uliana Berthelsen kalaallinut nammineq Danmarkimut nuunnernut kisiartaalluni palasiuvoq. Kalaallinut 16.000-it missaanniittunut kuisitsinerit, katitsitsinerit, ilisinerit kalaallisut ingerlanneqartussani pisussaqartillugu ulapingaatsiartarpoq. Palasissarsiortoqartaraluarpoq iluatsittanngimmallu, tassa palasip akuersineratigut kalaallisut oqaasillit palasimut ikiuussinnaanermut periarfissinneqarput. Taamaalilluni palasissaaleqinermut iluaqutaassangatinneqarluni. Nutaarsiassat naatsut nunatsinneersut takoreeratsigit, nutaarsiassat naatsut nunanit allaneersut saaginnariartigit. Timmisartoq Bangladeshimi Dubaimukartilluni Chittagongimut ippassaq nunnittariaqalerpoq. Bangladeshimi timmisartumik tiguaaniarsarisoqareersorlu pasisaq immikkut sungiusakkaniit toqutaavoq. Pasisaq aallaammik tigumiarsimasoq nalunaarutigineqaqqaarpoq. Pasisarli toqutaasoq aallaammik pinnguamik tigumiarsimasoq politiit kingorna nalunaarutigaat. Timmisartoq nunnereersoq immikkut sungiusakkat timmisartumukarput passineqartorlu tunniutiinnarnissaanik peqqullugu. Tunniutiinnarumanngimmalli aallaanneqarpoq kinguninngualu toqulluni. USA-p Kinallu niueqatigiinnermut atatillugu akitsuusersuutinik imminnut akiniuttaqattaarnertik, tassa isumaqatigiinngittoqattaarnertik maanna unitsikkallarpaat. We just left a big meeting with China. Tassami USA præsidentiata akitsuusersuinermut isumaqatigiissutip atuutilersinnissaa sapaatip akunnerata naanerani kinguartippaa. Niuerneq pillugu siuariartoqarsimaneranik Trump Twitterikkut sapaammi allappoq. Kinap præsidentia Xi Jinping qanittukkut ataatsimeeqatiginiarlugu ilanngullugu aamma oqaatigaa. Marluulluta isumaqatigiinniarnerput ajunngitsumik ingerlavoq. Præsident Xilu ataatsimeeqatigiinnissarput Mar-a-Lagomik isumaqatigiissutigaarput, Trump taama allappoq. Padre, onde aqui nós encontramos uma baleia. Qipoqqaq 11 meterisut takissusilik Brasiliap avannaatungaata kangiani majorassimasoq nassaarineqarpoq. Qipoqqaq sissamiit 15 meterisut ungasitsigisumi orpiit kingajavillugit majorassimavoq. Arfeq nassaarineqarnermini sivisuumik uninngaareersimasoq ilimagineqarpoq. Sunali peqqutigalugu tamaanga pisimanera ilisimaneqanngitsoq Soaresimi avatangiisit pillugit suliaqartut oqaatigaat. Qipoqqaat Brasiliap sineriaani takornartaanngillat, tamaanimi sumiiffinni assigiinngitsuni neriniarfeqarlutillu piaqqisarfeqarput. Nunani allaniiginnarluta naggasiutissatsinnut saaginnariarta. Melodi Grand Prix arfininngormat ussatigineqarluarpoq. Allamilli aamma sapaatip akunnerata naanerani nunarsuarmi pisumik aalajangersimasumik ussateqartoqarpoq. Oscarimimmi nersornaasiinerit unnuaq toqqaannartumik aallakaatinneqarmata inuit arlallit piggatigisimassagaat qularnanngilaq. Two Oscar winners, a past nominee, and two newcomers to the Oscarimik ippassaq sapaammi nersornaasiisoqarmat qaaqqusat assuffattorpassuit takorinneqalutik isaasut malinnaaffiginerluarneqarput. Filmiliornerummi iluani nersornaasiisoqaraangat kusanarneqqusaatiginnangajallutik pikisimaartut isaasarnerat qilanaarineqartunut ilaasarpoq. Queenikkut pillugit filmiliaq nersornaatisinerpaat ilagaat filmiliarmi Bohemian Rhapsody Oscarinik sisamanik nersornaaserneqarmat. Filmimi aamma tassani isiginnaartitsisoq Rami Malek angutini isiginnaartitsisartuni pitsaanerpaatut toqqarneqarpoq. Arnani isiginnaartitsillaqqinnerpaatut Olivia Colman tupaallaatigineqartumik nersornaaserneqarpoq. Filmi Black Panther pingasunik aamma nersornaaserneqarpoq. Lady Gagalu A Star Is Bornimi erinarsukkani Shallow aallaavigalugu ataatsimik nersornaaserneqarluni. Lady Gaga siullerpaamik nersornaaserneqartoq immikkut isiginiarneqartupilussuuvoq. Diamantimimmi 200 millionit koruunit missaannik nalilimmik ujameqarpoq. Filmi Green Book filmiliani pitsaanerpaatut Oscarinnatsitsinermi toqqarneqarpoq. Filmilianilu suliarilluagaanerpaatut BlacKkKlansman toqqarneqarpoq. Taanna atuagaq piviusuusoq aallaavigalugu filmiliaavoq. Uaguttaaq piviusut aallaavigalugit aqagu nutaarsiasseeqqikkumaarpugut. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi februaarip 25-ani saqqummiussinnaasagut, unnussiorluarisi.